Ki dushi ta bo presencia, Señor. Hende tin hopi interes pa e tema djawe. Mi a intumbiá mas, laat mi splika, nos ta na Radio Delta den e sala di evangelismo, e sala di formacion. Bo ta kore si bo ta bin for di Hosiweg, e kai ku ta kore bai Marinierkazerne na man robes bo tin Krijtschool, Laufertschool, pasa nan bo sigui bin prome ku Marinierkazerne na man drechi bo ta drenta kaminda katrolnan ta. Anto e prome edifisio einan ta Radio Delta i e nos tin sala di maravia. Nos ta mira e luga aki di milager. Di bèrdat kosa maravioso ta sosediendo. Señor ta bashando su espiritu riba su pueblo awe-meinta. Oh, di bèrdat Señor ta hasiendo algu maravioso meimei di su pueblo. Maravioso ta e amor di nos Dios di bèrdat. Ki meinta mas dushi di bèrdat. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta bendishoná bo nom. Oh Señor salba bo evento mi. Oh Dios, bo merece tur honor y tur gloria. Tur majestad dominio sea na bo awor y den tur siglo di siglonan, oh Dios. Mi ta alaba bo bemente, Señor. Nos ta drenta bo plenchinan cu alabansa, Señor. Y nos ta drenta bemente, Señor. Bo atrio gratitud, oh Dios. Bo ta habita alabansa di bo yunan, Señor. Y nos ta duna bo tur alabansa, tur honor, tur gloria bemente, Señor. Oh, di berdad, Señor. Oh, Señor, bo ta e unico Dios berdadero, Señor. Y mi ta alaba bo delanta bo meinta pa cos cu ta bay haci, oh Dios. E hazaña cu ta bay haci den e lugar aki awe meinta, Señor. Hopi hende bou di ataka dje enemigo. Hopi hende cu diablo a met su flechanan riba nan, nan bida, nan matrimonio, nan salud, nan relacion di pareha, nan relacion cu Dios. Hendenan ca descurasha, desanima. Hendenan cu flecha dje enemigo a basha nan abou. Hendenan cu enemigo a horta, mata, destrui nan pas, nan goso, nan soñonan. Pero as yo revisa bo, bo ta bay haña bek, e ta bin na bo bek. Pasobra bo ta bay derota enemigo den e nomber di Jesus. Nos tema awe meinta, Buska bo arma. Buska bo arma. Awe ki bisti bo ku un ar, un, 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 un vest, un armadura, un bisti di guera. Ku diabel su flecha un por hasi bo net net nada. No importa ki kayon e manda un por hasi bo nada. Pasobra bo misilnan lo basha bou. Bo misil lo basha bou su atakenan, ruman. Pero Dios duna bo hermenta tambe bo spada, abo su arma pa bo derota enemigo pone na kareda i hui for bo bida. Le kita su man for di bo finansas, le kita su man for di bo salud, for di bo yunan, for di bo relashon ku Dios. Mi sa di bo, mi ta den spektativa awe mainta pa un kos ekstremadamente grandi, un movementu di Dios den lugar aki awe mainta. E lugar ta tembla awe mainta, mi ta bisa den nomber di Jesus. E palabra di Dios a sakudí demoño lo sali na kareda awe mainta. Lo bisa, Aki no, e yunan aki no, nan ta muchu armá, nan ta muchu armá. Oh yes God, oh yes God. Your word is gonna be powerful. Bo palabra ta poderoso, Señor, obviamente. Pa basha bou tur speculacion, tur loke lanta contra bo yunan, oh Dios, en e nomber di Jesus. Praise, mi ta alaba bo, Señor. Wow, mi tin excitement. Mi sa con e posible ki asunto aki, bo sa. Mi ta cla pa comparti cu bo awor loke Dios ta revela na mi. Mas cu revela awe ke bisti bo. E ke bisti bo, e ke fura bo, si ke bo asina, e bisti di guera di Dios. Pero na bo, pa bo protekshon, pa diabel su flecha, su atakenan di hende ke usa pa nada si bo daño, tin hende bou di atake. Tin hende awe mente mi ke propone pa destrui bo kas, bo yu, bo relashon ku Dios. Pero awe mente den e nomber di Jesus. E no por vence. Ta p'esei awe pero bo tin di bin so den lugar ku bo bisti bo awe mainta. Oh, mi ta mir'é ta bistiendo un helm awe mainta. Mi ta mir'é den e sala aki awe mainta. E yega i suena ata bo vest aki. Oh, ruman bin pasobra bo tin di bisti un kaminda, man. Awe mainta bin. Den movementu di momento, e movementu di poder. Esaki ta e movementu. Esaki no ta un monumento, sino un movementu di poder. Dios ta hasiendo kosnan maravioso, kosnan ekselente. Nos ta mirando maravia. Nos ta mirando e awaseru lat ta bashando riba e pueblo di Dios, i kosnan milagroso ta pasando. Hende na liberashon. Triunfo riba debilidat, triunfo riba piká, triunfo riba Satanas. Alkansá bo metanan, kana den viktoria, kana den alturanan den e nòmber di Hesus. Oh, I declare! Abo ser deklará bo vensedor riba tur obra di skuridat. E lo e por gruya eifó, pero e tin di pasa bai. E ta buska ken por devorá, pero abo no por devorá. Oh. Oh Dios, mi ta alabá bo mente, Señor. Oh, I feel, it feels so good being in God's presence, God. Ta sinti asina bon ta Dios su presencia. Yes, you're the only one. Oh, ser bo único Dios berdadero. Dios bendiciona bo e meinta ruman. Tur haciendo plan pa te e meinta. Riba e meinta aki caminda tur hende ta bon bini. Chuende ta tin otro plan awe. Siman pasa un persona ku sa para si den cura caminda ta bay. Pa bay su iglesia mi la tende invitacion cu si tin un mensahe particular p'e. Spiritu di Dios a gui'é na e lugar aki. E Señor a papia nan den. Su bida wòrdu toká. Su bida wòrdu transformá. Señor a bishit'é. Señor a deklará kosnan den su bida i mi ke bisa bo, mi por a skucha testimonio siman di kon kiko Dios a hasi den su bida. Dios a hasi kosnan ekselente, nada ta koinsidensia. Dos persona den kurá di iglesia. Nan a tende Señor tin palabra pa bo aki ke el a duna mensahero ki p'e. Nan a sali bin, i tur dos por a testifiká di e poder di Dios, e manifestashon di poder di Dios. Na final esun di ku, Ruman, resa ku mi, pasobra Señor a na mi mensahe awe mente. E ta papia un hende awe, mi sa unda bo ta bai. Otro hende ku hasi kisas aki rato ta pensa ta karnaval bo ta bai, pero awe mente mi ke invitá bo promé ku bo bai karnaval. Ey, tin bisa bo esaki no esaki na cuadra mi ruman. Pero awe mi sa si bo tin esaki carnaval, bin tende palabra di Dios prome. So ken sa ki diabel tin prepara pa abo pa destrui bo efo. Pero awe mente bin bisti bo armadura. O por ta ki sa bo ta cambia di idea mes, mi sa. Oh Lord God, oh sa awe meinta, bin tende palabra di Dios, no laga nada stroba bo. Awe mi ta hendenan di fe. Hende ku berdaderamente ke viktoria, hende ku destruí obranan di diabel, ke ta ekipá ku poder di Dios, ku pone diabel na kareda fo'i nan yunan. Hasi diabel kita su man fo'i nan finansa, nan salud, nan goso, nan pas, nan viktoria. Awe mainta bo ta invitá na e lugá, e lugá, no bisa un dje lugá, no ta e lugá ku mi na definitivamente mi sa di otro, pero aki mi si sa ku e Spiritu di Dios ta kinan. Moviendo, ungiendo, haciendo cosa maravilloso. Oh yes, God. You deserve it, Lord. Oh Dios, un aplauso pa bo Dios ku bo ta. Es un poderoso den batalla. Oh Dios ta bon, ruman. Bo tende ruman aplaudí ku me. Tende su aplauso aki. Oh, aleluya. Oh, ruman, Dios bendiciona bo. Oh, mara hende. Oh, ti ruman, bo sa. Es un costumbre de bin sinta hunto ku mi den e sala aki den e estudio, mainta. I e ta wòrdu bendishoná ku e parti aki. E por testifiká dje poder di Dios, dje manifestashon di Dios den lugá ki a momento. O Dios, bo meresé. The song says you are deserving. E alabansa, ruman, e alabansa ta bisa ku Señor Dios meresé tur alabansa, tur honor, tur gloria p'e Dios ke ta. Oh, you are deserving. Oh, yes, God. Oh, mi por por maginá bo. Mi ta bisa bo. No tin nada ku por subi pasa yega serka di e goso ku bo ta sinti alabando Dios, adorando Dios den su presensia. Ningun fiesta, ningun emoshon por yega ni close, kere mi. E goso, e pas ku bo ta sinti den bo ser aki, ni un baile, ni un fiesta, ni un karnaval, ni un kos por yega ni seka. Nel a bisa, They cannot even come close. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, I declare. Oh Señor, mi ta alabá bo meinta. Oh, mi ta invitá hende awe meinta. Bo tin di buska lugá un bia mas. Awe mi sa dikon mi ta invitá hende pa bo tei. Bo sa dikon? Riba tur kos. Keda bo pidi orashon. Pero hasi plan bo bo tei awe meinta, Señor debe bisti bo aki den. Den e sala aki e ta bisa bo lanta para, ruman. Bisti bo helm. Bisti bo bo, duna bo bo vest. Duna bo bo fa. Kaminda bo ta hinka bo arma, rumanita. Oh, pa bringa e bataya di mas importante di bo bida. Bo bataya pa salbashon i bida eterna. I haña tur promesa ku Dios a primintí bo. Kontra esun ku a bin pa hòrta, mata bo pas, bo goso, bo viktoria. Bo logronan. Oh, den e nomber di Jesus, awe mainta. Esei ta un mainta di victoria den e nomber di Jesus. Oh God, I declare, I declare, I declare, I declare. You are the only one. Oh, yeah, you are the servant God. Oh, let me sing it one more time, and then I open the program. Mm. Señor, bo meresé risibí alabansa di bo yunan awe mainta, Señor. I nos ta kla pa risibí un palabra di bo. Bo ta bendishoná bo yunan awe mainta, Señor. Bo ta bai bisti nan. Ku e bistí di guera di Dios, i bo ta duna nos e arma pa awe meinta nos triunfá riba e enemigu, Señor, i ta mas ku vensedor den tur kos. Mi ta alabá bo, Señor, pa e meinta bendishon, danki pa e inspirashon di bo Palabra. Danki pa e yamado nobo aki, o Dios, na Ministerio Ora di Poder. Danki pa e awaseru lat ku ta bashando, Señor, ku ta hechando e kosecha grandi pa bo Reino, Dios. Mi ta alabá bo, o Señor, pa bo presencia meimei di nos. Hoy mi ta invitando hende awe bin experiencia loke hopi hende experiencia, manifestacion di awaceru. Awaceru lata cayendo riba e obra aki. E ki bisa bo nos ta den e tempo. No tin argumento mas, esaki no ta obra di hende, ta obra di Dios. Nos mesun por a mir'é. Ora Dios bisa ta tempo pa algo nobo. Mira, mi ta abri caminda nobo. Mi ta abri portanan nobo. Mi ta basha bou tur prehuisio ku a lanta, tur spekulashon. Mi ta bisa e obra ei pa alkansá tur tribu, lenga, pueblo, pensamentu, tur religion. P'esei nos no ta papia di kos ku ta separá nos, dividó nos, ku kos ta hala nos na e Maestro. Nos ta bai ta, nos ta un solo tou, un trupa, siguiendo Hesus i su Palabra i su bèrdat henter e kaminda. Danki Señor bo presencia awe mainta. Enjoy the worship. Lift up my hands and give you all the praise and all the glory, God. The praise. You the only. Oh, ruman mainta. Tur hende bou di atake. Tur hende ku ta wòrdu persiguí pa pensamentu. Pasobra tin bia diablo a trae nos mente tambe, a duna nos pensamentunan ferfelu, a. Oh, tur hende bou di atake. Di den bo pen tin kos ta malu pasando den bo mente, ruman. Tur hende a bria algun tempu den bo mente pa hasi kos robes. Resistié. Resistié, e lo huyi fo'i bo. Palabra di Dios ta bisa bo mainta. Ma tur hende a mainta, diablo a mek su flechanan riba bo kas. Bo finansa, tin un yu di bo bou di atake awe mainta. Bo pareha kisas, anke bo no ta kere, ta bou di atake di enemigu. Su diabel a kambia su estregia, su estrategia. Oh, el a kambia su estrategia. Tin un hende awe mainta, bo no ta komprondé bo yu, bo no ta komprondé ke a pasa e hòmber ei, ke a pasa e muher ei, bo ta puntra ke a pas'é. El a kambia, el a brua. Algun a bou di atakenan ta dje enemigu, ruman. Oh, awe mainta, tin un hende awe bo finansa, bo salud. Pero e nan ku awe ta deskurashá. E diabel a ataká bo fe. Bo a stòp di kere. Bo a stòp di resa. Bo a stòp di konfia Dios su palabra. Pero awe den e nòmber di Hesus, bin na e movementu di momentu, lanta bo bin awe. Mi ta awe su yamada na backsliders nan, hennan ku a stòp, hennan ku no ta bai iglesia mas, ku un tempu a smak Señor, pero e atake dje flecha dje enemigu a ta alkansá bo i bo a stòp. Bin e mainta aki di evangelismo, dje palabra di speransa, di poder. E poder di Dios pa salba bo, rescata bo. Bin, un bia mas caya con el cay winkel, prepara bo na ten su dies ora bo se join e alabansa, ke mi seguro ta tende mi, bo se prepara pa bo ta ei presente. Alright, pa bo mainta Señor bin bisti bo ke bisti di Dios. E manera bo ta, bo ta bin. Manera bo ta, bo ta bin ora mente ruman, bo por drecha pa bin serka Dios. Pasobra e ta bay bisti bo armadura. Pasobra e bisti aki ku bo bisti nechi, ni por ta ku bo bisti awe mente ruman, bo no por para kontra trampanan dje enemigu. Pasobra e guera ta spiritual. Señor bay bisti bo un bisti spiritual awe mente, pa bo ser mas ku vensedor. You are the only one, one that is deserving of. Oh, I'm feeling so blessed. Good God. Oh Lord, I bless your name. I praise you. Oh God, mighty God. I declare, nos declara obviamente victoria, Señor. Today, Lord, I deserve Lord. Yes God. I riba di un shumainta ki djadumingu dia kuater, si kuater? Si kuater di febrüari aña binti binti kuater. Den nomber dje Dios Todopoderoso, e Dios invencible, esun poderoso den bataya. Den nomber di e gran Elohim, Yahweh, Jehová den tur su dimension i su nombernan. Nos a riba tur kos, Jehová, esun poderoso den bataya, e gran Amita, esun ku ta vensedor, e Dios invencibel, e Dios todopoderoso, e Dios omnisciente. Den nomber di Jehová, nos pas, nos goso, nos victoria, nos bandera, nos proveedor, nos tur kos awe mainta, den e úniko nomber di Dios, e úniko Dios berdadero, ku ningun otro Dios yega ni serka mi na alabansa di bisa awe mainta. Den nomber di Jesucristo nos Señor, esun ku a muri na e krus i ta triunfá riba morto eterno, triunfá riba Satanas, Triunfá riba fiernu ora el lanta riba di tres dia. Su ta muri na cruz, pero ta resucita triunfante, laga atras morto, y así nos mas cu vencedor riba fiernu obviamente. Den nomber di Spiritu Santu, cu ta e spada di Dios, e presencia di Dios hunto cu nos pa destrui obranan di diablo obviamente y pone careda. Spiritu Santu priminti duna na nos. Mi ta saluda bo mente di bataya ki awe meita. Y pidiendo Dios bendiciona bo inmensamente riba dushi dia aki. Sperando cu Dios lo bendiciona bo di berdad riba e dia aki. Riba tur cos cu un angelo profundo den mi ser pa awe meinta un hende bin tende e palabra di Dios aki. Pasobra den e sala, e ta bisti bo den e sala, e ta bisti bo den e sala aki. E ta bai bisti bo, bo ta bai haña bo bisti di guera di Dios. E ta bai na bo arma, bin tuma bo arma awe meinta, bin buska bo arma. Tuma awe meinta pa bo derota diabel, derota su obranan, derota tur trabou shushi kontra bo awe meinta. Djuende bo ta konvensi ku nan hasi un trabou shushi kontra bo, i den mundu skuridat e kos ei ta real. Pero awe meinta Spiritu di Dios ta basha bou tur spekulashon. Den e nomber di Jesus. Bin move, Señor, we mainta aki. Bibando despues dia 4 di februari 2023, 24 despensa. Bo ta sintonisando emisor ku diferensha riba bo dial. Bo siendo obviamente e Delta riba bo dial, e diferensha riba bo dial. Bo ta siguiendo obviamente pa bo emisora edukativo poderoso para obviamente riba tur kos. E kanal di Dios pa anunsiá viktoria. Invitando pa bo bin tuma bo bistí di guera i bo arma pa bo triunfá den e bida aki. Destruí tur loke enemigo a bin pa hasi kontra bo. Destruí su flechanan. Oh, destruí su flechanan awe mai den nomber di Hesus. Mi ta alabá bo, Señor. E momento dushi ku nos a bando pues awe dia 4. Nos tin nuebe or i 35 minuut kaba ma kena bo kon e tempu ta pasa awe mainta. Bo sigui nos pagina di Facebook Ministerio Ora di Poder e Ministerio di Momento. E movimento awe mainta libre e movimento aki di Dios. Loke Hesus bisa boso lo risibi poder ora Spiritu Santu bira pa boso i boso lo mi testigunan na Herusalèm, Samaria, Hudea te na e ultimo parti di mundu. Bi eksperenshá obviamente e movementu aki, e movementu apostóliko aki, e movementu aki manera e disipelnan, e iglesia tempran ei. Tin un movementu similar, kos ta maravioso ta pasando. E evangelio ta bini ku gran poder i gloria. Maravianan tumando lugá. Hende ta bin na Hesus, wòrdu salbá, wòrdu liberá, haña e pas bin di Dios i alkansá nan potenshal den Kristu awe mainta. Mi ta alabá bo, Dios, pa bo yamada selestial awe mainta. O Spiritu Santu di Dios, dank bo presensia awe mainta meimei di nos, Señor. Nos ta alabá bo awe mainta. Laga bo gloria ba, Señor, di bèrdat. Nos sa ke te ba awe mainta, Señor. Por sigui na pagina di Facebook tambe Ministerio di Poder, pagina di Facebook Radio Delta Nuevo de Shete FM. Por sigui na pagina di YouTube Ora di Poder. Y bo ta den e Ora di Poder. Y awe lo bo experiencia siguramente manifestacion di poder di Dios. Awe Señor lo bisti bo ruman ke bisti di guera. L'e bisti bo, l'e fura bo, l'e duna bo e helmo, l'e duna bo e e bachi, l'e duna bo e e protector di bo organonan vital, l'e bisti bo sapatonan di victoria pa bo trapa enemigo ku e meinta, o l'e na bo espada pa su na defensa pa ataca, e duna bo un arma poderosisimo ku e meinta ku ta basha bou tur speculacion, o l'e na bo e meinta un arma ku niun otro arma forma contra bo lo prospera. E enemigo sali na kareda ku su arma. O enemigo no sali na kareda. Ora bo saka bo arma, nan lo sali na kareda. Mi ke bisa den nomber di Jesus. O Señor, mi ta alabá bo e meinta. O Dios, ora nan saka nan kelki. O Dios. O mi ta alabá bo, Señor. O Señor, mi ta alabá bo e meinta, bo presensia, Señor. Danki loke tu por hasi den e lugar aki, bo presensia. Papa hoy mainta celebrando bo cumpleaños. Bo ta bo sirbidor, mi ta bo sirbidor despensa y Gilsena hoy mainta. Riba tur cos, mensahero di Señor, evangelista hoy mainta cu mensahe di momento pa bo inspira, manda pa Dios mes. Mi ta di su instrumento, pero hoy mainta e Dios mes lo bisti, e bisti di guera ta di dje, e no ta di mi. P'esei hoy mainta bin bin tuma bo bisti. Pa di bèrdat enemigu por a hòrta, mata, destruí bo si bo pidi daño, pero awe meinta, bin bisti e bisti di guera di Dios pa bo ta mas ku vensedor. Bin tuma bo arma, tantu bo bisti di guera komo bo arma pisá awe meinta, pa basha bou tur fòrti, pa basha bou tur loke lanta kontra bo, pone enemigu na kareda di bèrdat, den e nòmber di Hesus. Ta alabá bo, Señor, bo presensia awe meinta. Pa bo selebrando bo kumpleaños, Dios bendishoná bo ku bida, ku salud. Dios bendishoná bo ku prosperidat den tur área di bida. Bo relashon ku Dios por prosperá, bo salud por prosperá, bo relashon ku hende por prosperá, ku bo desaroyo bo por krese, alkansá krese den grasia, den konosementu di Dios, ku ta bida eterno obviamente. Dios bendishoná bo. I den kualke otro área di bida ku e éksito no por sigui den nòmber di Hesus. Pa bo ku lanta obviamente enfermo ku e man di Dios por ta riba bo. Si enemigo a pone su flecha riba bo salud, awe mei mi ta bo tambe, bin bisti bo armadura, bin bisti bo proteccion, awe bin bisti bo helmo, bin bisti awe mei inta bo capa, ruman, e bisti ei cu niun infeccion, nada un por haci bo daño. Bin awe mei, awe ta un dia di bin tuma bisti, awe no ta un dia di si scucha so, pa bo mester bisti bo den e lugar aki. E bisti no ta di hende, ta di Dios e ta. Danki Señor bo presencia obviamente. Danki biba nos siguiente nivel, oh Dios, di revelacion. Da bo palabra obviamente, Señor. Oh, pa abo ku obviamente ke man di e malesa ta incurabel. Diablo pone su fe, el a bin pa horta, mata y destrui. Y tin un cancer destruyendo bo. Tin un preshon destruyendo bo. Tin un malesa króniko destruyendo bo awe mainta. Tin un tirakochi devorando bo salud. Tin awe mainta tu ta wòrdu devorá emoshonal, spiritualmente bo ta mal awe mainta. El a hòrta bo pas, bo goso, bo deseo di biba. El a hòrta bo kalidat di bida awe mainta. Pero awe mi ke invitá bo den nòmber di Hesus, e bataya ta un bataya spiritual. Spiritu di Dios ke move hasi diferensha awe mainta. E guera no ta pèrdí. Lanta awe ainda, ta mi orashon ku Dios a bo viktoria. Kòrda ke el a bisa, Mi a triunfá riba morto eterno. Mi ta e resurekshon, mi ta e bida. Si bo malestar ta inkurabel, ruman, buska Señor. Pasobra di asta p'esei mi tin solushon. P'esei mi tin salida. E di ei den su Palabra, Mi ta e resurekshon, mi ta e bida. Esun ku kere den mi, anke muri, lo e biba atrobe. Lo e no muri morto eterno. Lo e bai un soño temporal. Tur kos ta para p'e. Ma despues su wowo ta habri, e mira su Señor bini den gloria i majestat, i dun'é rekompensa eterna di bida eterna, di kalidat di bida den eternidat. Pa bo ke lanta tristu, deskonsolá awe mainta, siguramente ta un flecha enemigu a alkansá bo, el a hòrta, mata bo, des hòrta bo pas, bo goso, el a hòrta kisas bo famia, bo yu, el a hòrta bo salud. Siguramente bo tristesa awe ta kousá pa un pèrdida di algu. Pa un situashon ku enemigu a pone man riba bo, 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 bo finansa, ku tin bo preokupá bo meinta. Ta ora pa nos claim back. Ta tempu pa nos tuma back. Bo sa tin bia den guera bo tin di tuma back teritorio. Tin bia den a tuma un teritorio, bo ta, bo tin un kontraofensiva. Yahweh meinta den bo kontra ofensiva. Bo ta kòrda e pais ta drenta i mi a drenta. Despues bo ta prepará harma anto bo ta bin bèk tuma bèk tur loke bo ta kitá fo'i bo. Bo ta kla pa bo kontra ofensiva Yahweh meinta pa tuma bèk loke enemigu tuma fo'i bo. Anto bin na e sala Yahweh meinta kaminda nos lo bisti pa bai un guera ku nos ta mas ku vensedor. Ruman Yahweh meinta mi ta invitá bo di presente. Pa bo luchando ku debilidat, rasgo di karakter, ruman, enfin. Mi sa ki ta sirkunstansha, luchando ku bo mes, luchando ku atakenan di hende, algu ki evitá bo ruman lanta riba, abo ku flecha inchi enemigu alkansá bo, i spiritualmente pa stòp di bai iglesia, pa stòp di kanta, pa stòp di kere. Pero awe invitá bo gana teritorio bèk. Awe gana bo teritorio bèk. Poseshoná e tera bèk. Tuma poseshon di bo bendishon di nobo. Oh, bin risibí awe loke Dios a primintí bo. E ta bin renobá bo mei na tur kos. E ta bin dá bo bèk loke bo a hòrtá fo'i bo den e nòmber, bo seguridat di salbashon, bo goso, bo pas. Mi ta wardá bo awe meinta, ruman, den e sala di maravia awe meinta, den un meinta inmensamente poderoso, ruman. Oh, hasi diferensha, Señor. Bo presencia, Señor. Oh, ta drecha situacion. Danki, Señor, bo presencia awe mainta. Danki, Señor. Bo presencia, Señor. Oh, bo ta cambia atmósfera, Señor. Oh, Dios, danki bo ta bes awe mainta pa tur circunstancia, Dios. Mi sa debe intervení awe meinto, oh Dios. Hopi hende bou di atake, Señor, mi sa ku awe meinto Bo ta bai intervini nos bo viktoria. Bo ta duna libertat, Bo ta restorá goso, Bo ta duna pas awe meinto, oh Dios. Danki pa e gloria ku ta manifestá den lugá aki awe meinto. Danki, oh Dios, pa e obranan poderoso ku Bo ta revelando den e lugá aki. Danki pa Bo Spiritu Santu, Señor. Danki pa e awaseru lat ku ta bashando riba e ministerio aki, o Dios. Hasi bo manera, have your own way, Lord, den nomber di Jesus. Nos kier mira bo gloria ba, Señor. Laga e ba, Señor. Bo ta meimei di nos. Dios bendiciona bo tur peticion den mi oracion cu e Dios cu ta scucha. Su inclina su orea meimei ta scucha bo. Ma riba tur cos a e invitacion pa bo ta ei presente, ruman. No ta importá religion, denominashon, pensamentu, pero bo tambe ta bou di atake. Hendenan ku diabel a ataká bo kas, bo famia, bo relashon, bo salud, bo relashon ku Dios. Awe, Señor bisa mi ke na bo bida i bida abundante. Dios bendishoná bo awe meinta. Ki bo ta spera mi mente mi na bo djis, mi ta na bo djis e meditashon matutinal, mi tin wak e numero di orashon pa esnan ku di bèrdat bèrdat no por yega ku nan por hasi petishon pa Dios ainda. Na distansha wòrdu armá, pero no laga desobediensia. Bo sabi be, nos no ta e bendishon pasobra nos ta kere Dios, pero fe ta mas ku bisa mi ta kere. Fe ta un akshon di fe. Bo bisa, Señor, awe mi ta kere i mi ta la pasobra mi ta kere ku awe lo bo bisti mi bisti di guera, ku awe bo ta hasi mi rekonkistá bèk loke ku ta fo'i mi. Mi ta lanta bai na lugar ku bo manda mi. Esei ta fe. I ora bo mustra e tipo di fe ki Dios ta rekompensá bo fe. El a hura ku tur loke primintí bo, e ta kumpli. E di, Mi a bin pa duna bo bida abundante. E ta mustra, e ta kumpli. E Dios no ta faya. Mi por ta testifiká djawe te aki un siman ku e Dios ta fiel. Ma si ta fe, fe ta bin for di fieldat. Fe ta un akshon di fe. Ora Abraham a sali, ora e hòmber bai Siloam, awe mei ta sali bo bini pa akshon di fe. I lo mira Dios bringa pa bo, duna bo bèk, arebatá. Apesar bo ta bo ta bo ta hala atras bek pa bo rekonkistá, bo ta bai tin un un kontra ofensiva pa tuma bek loke di mi wòrdu ta fo'i bo. Danki Señor, mi ta alabá bo awe mainta. So ban wak e numbernan tei. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin i move. Mi ke bai de ora bo revelá bo mes. O Dios, bo presensia ta tur kos. Spiritu. Laga mi na bo meinta e palabra i despues bo por kuminsá yama kaba tur hende ku a wei bou di atake. Nos meditashon bo por yama si tres bia ocho abo ku no por yega pero bo ke nos resa pa bo. Pa Señor bisti bo tambe, ekipá bo tambe, armá bo. Abo ègt no por yega. Abo ku ègt no por yega. Yama e number tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50 wei meinta i pidi Dios pa e armá bo. Pa e destruí e obranan dje enemigo awe meinta den bo bida. Nos ta bui di San Juan, capítulo dies. San Juan dies i versículo dies. Definitivamente nos ta den un tempu ferfelu. Palabra di Dios ta bisa e ladron ta bini pa hòrta, pa mata i pa destruí. Enemigu, e ladron ta bin, òf el a bin, pa hòrta, mata i destruí. Obviamente enemigu di Dios ta Satanas, Lucifer i su batayon di angelnan malu. Pasobra maldat no ta bin di Dios. Dios no ta hòrta, Dios no ta mata, Dios no ta destruí. Awe meinta tin un hende ku por bisa, Ruman Tami, Revelashon 12 12 ta bisa, Enemigu, diablo a ba ku tur su furia. Sabiendo ku su tempu ta kòrtiku. Palabra di Dios ta bisa ku e ta bai rònt manera un leon ku ta gruña buskando ken e por devorá. E ladron, e enemigu awe meinda ta diabel, Lucifer, duna e nòmber ku bo ke, demonio. I tien ku awe meinda di bèrdat bo ta bou di atake, ruman. Obranan di skuridat a bai riba bo kas. Tien awe meinda e ladron aki ataká bo famia. Ataká bo relashon di pareha. Ataká, ruman, bo relashon ku Dios. El a ataká bo finansa. Oh, el ataká bo mainta, ruman, bo salud. El a bin pa hòrta bo pas. Tur hende mainta e amigu a hòrta bo soñonan, hòrta bo vishon, hòrta bo sernan stimá. Hòrta bo meinta hasta bo fe den Dios, ku ta e pió kos ku e por hòrta bo meinta. Ku bo a duda, bo a deskurashá. El a hòrta bo sentido di perseveransha. El a hòrta bo kurashi. El a hòrta bo dignidat. El a hòrta bo bon nòmber. Oh, awe meinta el a hòrta bo sentido di balor propio. P'e hende ku awe meinta a wòrdu ataká. Hendenan ku enemigu a pone su flechanan riba dje. Hendenan ka pèrdè kosnan. Pero awe m'a bin pa bisa bo, Hesus a bisa. El a bin pa mata, el a bin pa hòrta, i el a bin pa destruí. Tin hende ku awe flecha dje enemigu alkansá bo. Di bèrdat tin hende heridá awe mainta. Tin hende awe mainta bo ta heridá. Tin hende awe mainta kisas asta den kas di Dios bo wòrdu heridá. Tin hende awe mainta hende kibra bo kurason, desepshoná bo. Tin hende bo yu a wòrdu hòrtá fo'i bo. Bo goso, bo viktoria, bo dominio propio a wòrdu hòrtá fo'i bo. Bo relashon ku Dios, bo soñonan. Finansieramente bo ta den un pos awe mainta. Ma tin ku awe mainta bo tin tur loke e mundu ki por duna, ma bo tin un bashí pasobra bo relashon ku Dios ku mester tin den bo yen a wòrdu hòrtá fo'i bo. Oh, tin awe mainta ku e flecha alkansá bo ta tumbá eibou. Oh, tin hende pero bo ta destruí. Tin hende enemigo ta primi bo di tur banda, ruman. Awe tin hende ku diablo a primi bo destruí bo. Oh, Hesus a bisa Pedro un bia, Mi hasi orashon pa bo, sa dikon? Diablo a pidi pèrmit pa sefta bo. Pero mi hasi orashon pa bo fe no faya bo. Mi hasi orashon pa bo fe no faya bo. Oh, God is inspiring. Oh Señor, mi ta alabá bo awe meinta. Oh yes God, Señor di programa, diablo pidi permit pa sefta bo. I tuenda be meinto ku diablo pidi permit pa sefta bo. Ku diablo propone pa destrui bo. Tuenda be meinto ku diablo propone pa destrui bo kas, ruman. Pero awe mi ta roga bo, diablo a pidi permit, diablo tin un plan di destrukshon di bo famia, di bo finansa, di bo mes, di bo relashon ku Dios. Pero awe mi a hasi orashon. Pa Hesus a bisa ami hasi orashon pa bo. I awe nos lo resa pa bo. Señor Dios lo resa pa bo, e Spiritu lo intersedé pa bo meinta. Pa bo fe no faya bo, pa diabel no sefta bo. O awe mainta tin un hende, diabel a bin pa sefta bo famia. Bo sa anto sefta ku bala, bo awe sefta e bai manera ta bencha mainshi, pero awe komprende manera ora el a bin pa yena bo ku bala mi ke bisa bo. Pero awe mainta Dios a bisa, Mas e orashon pa bo. Pa bo fe no faya bo. O awe ke bisa bo. Mi ta bai ekipa bo. Mi ta bai bisti bo. Ku ningun arma formá kontra bo lo prospera. Lo mi bisti bo awe mainta ku ningun bala chimbi lo alkansa bo. Mi ta bay bisti bo awe meinta cu ningun mal intencion, ningun mal palabra, ningun obra shushi contra bo lo logra su proposito. Oh, awe mi ta bay reza pa bo, Señor ta bisa. Mi ta pone mi espiritu, mi ta bo fe, mi ta bisti bo cu cu escudo, mi ta na bo spada, mi ta bay na bo oracion poderoso. Oh, mi ta bay haci oracion pa bo, pa bo fe no faya bo, ruman. Oh, awe mainta mi invita hende, tur hende bou di atake. Oh, ruman, awe ta bo fe. Bo a ripara un dje cos importante pa bo vensa bo fe. Pero fe ta un palabra bashí. Bo mester di accion di fe. Awe mainta sali bo cas bo bin. Of si bo caminda dobla bo bin. Rei mi si asina awe mainta. Dobla bo bin pasobra bo fe. Hesus di ku Pedro, Mas orashon pa bo fe no faya bo. I ora bo kombertí, spierta bo rumannan. O awe mainta, Señor, danki pa destruí e obranan dje enemigu. Nos a bai rekonkistá. Awe bo ta bai tin un kontraofensiva. Ta bini nan ku ya a wòrdu hòrtá. Ya a wòrdu destruí, ya ta matá spiritualmente, ya ta matá emoshonalmente. Palabranan duru a kibra bo. Hende a destruí bo palabranan duru. Pero awe meinta Señor ta klaba bo kontra ofensiva. Bo ta bai gana teritorio bèk. Bo ta bai loke a wòrdu kitá fo'i bo ta biniendo bèk. O lanta bo bin awe meinta pa bo haña e armanan. Pa bo e suppliesnan, e munishon awe meinta pa bo por pa bo kontra ofensiva i tuma bèk tur loke wòrdu kitá fo'i bo den e nòmber di Hesus. Ku esaki awe meinta bo invitashon ta bo sali bo bin awe meinta e lugá, e kazèrna, e kaminda bo tin tuma bo arma awe meinta, e kazèrna, kaminda bo tuma bo arma awe meinta ta pegá ku kazèrna Sufisante awe meinta ruman, ta nada koinsidensia. Ku e kousi wèg, kore rumbo Marinier Kazerne pasa Lauferschool i Krijgschool a mara bes promé ku bai a kazerne a literal kinan drenta ne e kaminda dos katròlnan ta drenta ne kazèrna spiritual awe meinta pa bo bisti bo bistí di guera di Dios pa bo tuma bo arma bo AK 47 47 bo spiritual pa bo ta kla pa derotá enemigu. Kese mi ta invitá bo awe meinta nos ta lat kasi kaba ora kuminsá pensá lan pero mi ta tuma yama awe meinta tur persona ke simplemente esnan ku no por yega bisa Señor awe meinta Señor Bisti mi awe meinta, Señor, mi a wòrdu hòrtá, pero bisti mi awe meinta, Señor, duna mi bèk. O Señor, e bisti di guera awe meinta, Señor. Duna mi arma awe meinta, Señor. Ekipá mi awe meinta, Señor. Duna mi bèk mi teritorio awe meinta, Señor. Duna mi bèk awe meinta. Yama mi. Mi ta tuma dis un par yamada. Dis bo nòmber. Nos por presentá bo nòmber. Nos sa ku bo ta bou di atake ora ei. Dis bo nòmber. Yama e number na ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I tambe tres bia ocho sero un binti. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho. Tres tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Mi hende mi tuma algun nòmber live. Dis algun persona, dis bo nòmber. Di bèrdat bo por identifiká awe ku bo ta bou di atake. Enemigu bin pa hòrta, mata, destruí. Abo sa kiko el a hòrta, mata i destruí den bo òf rondó di bo òf di bo. Pero awe meinta bo ta claim victoria. Awe ta bay tuma bek. Bo ta bay tin bo contra ofensiva den nomber di Jesus. Awe bisa Señor, Señor duna mi bek. Duna mi bek loke enemigo a horta mata destrui. Ken bo ta yama mi awe meinta? Bo ta bay tin e arma pa bo tuma nan bek. Ken bo ta awe mainta? Tres bia ocho mi ta live mi ta tuma dis algun yamada awe mainta asina aki algun yamada live tres bia ocho sero dos sero sero mi ta mal dis algun nomber ki bisa pasobra bo no ta bai logra drenta kisas e lianan ofer awe mainta pero bo bisa Señor tami mi a wordo horta mata y destrui pero awe mainta mi ta claim mi ta bai reconquista Señor duna mi arma pa Pa mi un bia rekonkistá ruman bon dia felis meinta. Bon dia, aki ta papia Ilen. Mi ta pidi un orashon pa Gianni su pia ta un orashon pa mi kabei ku ta bira. Oh Señor meinta e ruman su salud ta afectao Dios dune bek Señor lo ora ki ta fo'i dje ruman bon dia felis meinta. Bon dia, mi nomber ta Julieta Dawin. Kon te nomber? Julieta Dawin. Julieta, Julieta we mente si bo por. Anke bo kanta kila bin n'e kazèrna we mente, Dios ta bin ekipá bo pa bo lanta bo kontra ofensiva, pa bo tuma bèk tur loke diablo a kita fo'i bo. Oh we mente rumannan, it's gonna be wonderful. It's, bo ta sinti, bo no ta sinti e sfera, bo no ta sinti kaba poder den lugá aki. Tur ku skucha bisa e presensia di Dios ta aki awe mainta. Bin. Sali bo bin. Bin na kazerna. Bin rumbo kazerna subi santa awe mainta. Ei tin e arma literal. Pero prome ku bo yega einan bo ta bisa bo armanan spiritual awe mainta. Ruman bon dia. Bendishon Dòkter Orgon. Dios bendishona bo mi ruman. Kon ta e nomber? Nildo. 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 Juanildo. Juanildo, Juanildo Dios bendiciona bo awe mainta. Dios bisti bo tambe awe mainta cu Dios den bo contraofensiva. Mi ta yama hendenan cu un tempo a sirbi Señor pero bo a stop di cana na caminda. Bo a descurasha, bo a stop di bai iglesia. Hende por a pone pia pa bo, circunstancianan afecta bo, flecha di medio alcansa bo. Pero awe bo ta bin lansa bo contraofensiva, bo ta tuma bek loke Dios a priminti bo. Bo ta posesiona. Di e kos ku Dios a duna bo. Oh, ken bo ta awe meinta? Ruman, bon dia, felis meinta. Amen. Pastor, mi ta pidi Señor duna mi bek loke keda hòrta. Oh, ruman. Kon ta bo nòmber, ruman? Maria. Oh, Maria, Señor dun'é bèk. Ken mas? Ken mas? Rápido, nos ta bin resa poderosísimo e lugá ku awe mainta. Pasobra bo ta mira orashon tambe, by the way, ta parti dje armadura. Orashon ta parti, p'esei nos alabansa e orashon bin na tempu. Mi ta bai pasa p'e sala ya, ruman. Bon dia. Bon dia, ruman. Bon dia, ruman. Bendishoná bo, mi ta pidi Señor e devolbé lokual ku Oh Dios, awe mainta. Oh Dios ku ta duna bèk. Dios ku ta rekompensá, duna bèk awe mainta, Señor. Oh si, Señor. Oh Señor, awe mainta nos a claim back. Nos a claim back loke ta di bo, Señor, loke bo a primintí nos. Mi ta tuma e ultimo tres, dis bo nomber awe mainta. Señor sa ki awor a tuma fo'i bo. I awe Señor a tende bo grito. Ken mas? Di tres nomber mas pa mi sera. I nos pasa p'e sala, p'e kazèrna awe mainta, kaminda di bo bistí di sòldá. Bo pechi, bo hèlmu, ruman, bo sapatunan pa trapa demonio, i bo arma pisá awe mei pa basha bou tur fòrti ka lanta kontra bo den e nòmber di Hesus. Bin buska bo arma. Ken mas? Tres bia ocho sero dos tres. Mi tin ultimo tres semana live awe meinta, pero sigui yama e numbernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sikuenta. Hopi nos ta warda si te ora e programa kaba pa bo bin. Mi a bisa bo tin ta skuchando i ta na kaminda. Oh ruman bon dia. Ah. Si, esaki ba. Esaki ba, si. Danki Señor pa bo presencia meimei di nos. Bo ta Dios awemente, Señor. Danki bo presencia, Señor. Ken mas? Mi ta ultimo tres nomber awemente. Señor, bo so merece tur honor y tur e gloria awemente. P'e kosnan ekselente ku ta bai hasi den e sala ki awe meinta, Señor, e kazèrna ki awe meinta. Bo ta bai bisti, bo ta bai ekipá bo pueblo awe meinta, Señor, pa nan ta mas ku vensedor. Danki pa e yamada nobo aki, Señor. Danki, Señor, pa e segundo yamada riba nos bida, Señor. Oh, Dios, mi ta bendishoná bo nòmber. Ken por a mira bo obra, Señor? Thank you, Jesus. Pa ta instrumento awe meinda pa ranka hendenan for di e banda di Satanas na e banda di Señor. Danki pa ta instrumento, Señor, pa awe meinda derotá, basha bala riba enemigu, Señor, i hasi bo yunan liber pa nan laga bo yunan bai. Mi ta ultimo, tuma e ultimo nomber awe meinda, mi ta bisa mi ruman tambe, mi a wòrdu hòrtá, destruí. Mi kasá, mi yu a wòrdu hòrtá fo'i mi, mi salud. Oh, mi goso, mi pas, mi trankilidat. Oh, obviamente mi bon pensamentunan, mi soñonan awor ki ta fo'i mi. Oh, mi relashon ku Dios, pero awe mi ta rekonkistá. Ruman, bon dia. Ruman, bon dia. Ha, felis meinta. Mi tambe tabata ke orashon pa mi kas i famia, pa mi yunan, pa mi yunan sa ku nan tin ku bira kara pa nan mama bèk. Amen. Kon ta bo nòmber, ruman? Joyce. Obviamente señor Joyce ke bisa bo. E tambe mester di kontraofensiva Dios. E mester di kontra atake pa tuma bek awemente su yunan. Oh, nos a bin ordena Satanas pa laga nan bai awemente i bira bek den bo direkshon, mi ruman. Palabra di Dios bisa den ultimo dianan aki, lo e bolbe kurason di yunan na tatanan, na mamanan. Kos ta sosodiendo. Mi ke bisa bo si bo no ta kere. Bin eksperenshia n'e ministerio poderoso ki awe mainta, ku Dios ta real. Nos ta terminá n'e parti ki awe mainta mi tin pasa p'e sala invitando bo pa ainda bo yega, ruman. Pa ora e Palabra di Dios ta kai aki den i Dios kuminsá bisti bo, bo tambe ta bistí ku e bistí di guera di Dios pa bo vense den tur área di bida i ta mas ku vensedor. Bendicion su palabra awe meinta. Y ta mi conviccion cu si awe meinta bo rosponde y den fe sali bo cas of si bo ta riba ruta doble bini na kazerna awe meinta lo bo mira e obranan di Dios manifesta. Ruman bon dia ultimo yamada awe meinta. Hello bon dia. Amen. Jessica si bo por ainda ainda sali bo bin. Dios bin nos lo resa pa bo. Pero si bo te awe me ainda ruman bin. Tur ku por awe me Señor bai bisti bo den lugar ki awe me ainda. Bin na e kazerna spiritual awe me ainda. Un bia mas bo ta kore rumbo pa kazerna literal. Kaminda e armanan ta patras aki. Kore for di Josefweg pa Maria kazerna. Pero prome ke kazerna literal, bo ta bini e kazerna spiritual awe mente ma bo arma pa batayá e bataya mas importante di bo bida mas ku vensedor. God bless you. Nos ta pasa awe meinta p'esaki men tur kos ta bay kuminsá. Nos ta spera bo awe meinta. Esaki ta fe. Bo fe lo wòrdu rekompensá. By the way, fe ta kere Dios, hasi loke Dios bisa bo. Anto wak kiko Dios ta bay hasi. Anto by the way ta parti dje armadura tambe, fe, kere Dios. Hasi loke di obediencia ora Dios revela su, ora Dios invita bo bisa bo bai tal caminda bai, bo tin mira man di Dios move. Dios bendiciona bo e menta. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you are Elohim, yeah. Roma, Doma, Roma, Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now.